Ketika nanti malaikat datang kepada kita, kira-kira sudah siap tidak kita menghadap kepada Allah? Engka dega kira-kira wedding ipangolo Puang Allah Ta'ala, pertanggungjawabkan iya-iyanna iya engka nawarekki Puang Allah Ta'ala makkukkuewe? Nah, itu tuh. Makanya itu di dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafs," kata Allah. Isininna atakku mateppe'e, taqullah, pada itoko ri Puang Allah Ta'ala. Wal tanzur nafs, pada paressa gare alemu, ma qaddamat li ghad, aga mupassadiangi alemu mangolokko iya, engkanaga. Jadi naparengngerangki Puang Allah Ta'ala tomatoakki, paressa gare alemu naseng Puang Allah Ta'ala, paressa-paressa alemu. Engkanaga wedding mupati mangolo mai, engkanaga. Wal tanzur nafs, periksalah diri sendiri. Tidak usah sibuk periksa orang lain, pa engka to itu idi iyaro biasa. Di sesena idi rupa tauwe. Disibuk mi nilai tauwe. Sibuk menilai orang lain. Ya. Sibuk melihat kekurangan orang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Salatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladzina laisa lahum fil akhirah illan nar wa habita ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Qala aidan, wa likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Papa malebbikkeng maneng, tau mata malebbikkeng silessurekku, urane makkunrai, to pole nennia to ripolei, degaga massangadi. Papa malebbikkeng iya engka pakkangengngi ade'e, iyarega to makkeda iya missengngi adecengenna kampotta, ale malebbi'na Bapak Sekretaris Desa bersama dengan Ketua, asenna, Kepala Dusun Desa Lompo yang alhamdulillah hadir pada kesempatan ini. Engka pakkangengngi sara'e, missengngengngi adecengenna agamae, imam masjid kita, baik imam besar maupun imam kecil, ibu-ibu sekalian, bil khusus keluarga besar almarhum, ya, almarhum, yang mana lewat alena Pak Sekdes, memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Hadirin sidang jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Pada ipatarakka sipemeng tanra sukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Namukka ri lalenna iya wettu mabbarakka ewe engka siki nawereng Puang Allah Ta'ala pammase, apanginringeng atau engka hadere ri lalenna iya wettu untuk mewa siraga-raga keluarga almarhum. Mamagi-magi ha iyaro kaderatta maneng mancajiwi pabbura ri sesena. Mudah-mudahan kehadiratta maneng mancaji doa terbaik untuk almarhum sendiri. Nasaba tentu kehadiratta maneng iya wettue selain untuk menghibur juga mendoakan almarhum. Salawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bapak malebbiku saudara-saudara engka hadir. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna pole aki Puang Allah Ta'ala tomatoakki, engka tu matu nasewa wettu natonrewe maneng ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Agi-agi iya pole assalenna ki Puang Allah Ta'ala, engka tu matu sewa wettu engka seddi malaika riasengnge malaika Israil. Biasa idi lapong Ogi makkedaki malakal maut. Ya. Ya. Najempu tacciddi-ciddiki, napangoloki ri Puang Allah Ta'ala, pertanggungjawabkangngi iya-iyanna engkewe nawarekki, napinrengekki Puang Allah Ta'ala. Baik iyaro watakkaleta, makkutoparo waramparang iya engke naparekkengki Puang Allah Ta'ala. Semua itu nanti akan dipertanggungjawabkan, termasuk jabatan, pangkat, atau apapun itu musti ipertanggungjawabkan maneng matu ri olo alebbirenna Puang Allah Ta'ala. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Sikumitu engkata iyaro lola-lola ri lebo'na iye tanaiwe. Engka macawa, engka terri, engka cabbiru, engka mengnga, sipakario, sipakarennu. Yang satu gurue loni mappagguru, petanie loni maggalung, paddare'e loni maddare, gurue loni sikolae. Ya. Pattasi'e loni pattasi'e. Makkeda siddiwe, "Siagani galummu?" Nasai, "Iya 5 hetto," nasai, "De mukalaka, iya 10 hetto." "Siagani dare'mu?" "Sukue hetto," nasai, "De muaddapi ku iya. Cedde mu itu." "Siagani tabunganmu?" "Ya sukue 100-na juta," nasai. "Cedde mu itu ya, Pak, engka 2 miliar." "Siagani otomu?" "Ya, engka mu cedde," sai, "ya tellu ni. De muaddapi." "Siaga benemu?" Nasai, "Siddi," nasai. Pada-pada loki. Berlomba-lomba kita. Hatta zurtumul maqabir, pada akhirnya sukumi engkata iyo berlomba-lomba. Pada akhirnya engka malaika nagettekki, naputtamaki ri lalenna colorinna kuburu'e, napangoloki Puang Allah Ta'ala. Itulah kehidupan kita. Jadi mappakkumiro kehidupan terus. Rela atau tidak rela, senang atau tidak senang, bahkan Suka atau tidak suka, siap atau tidak siap, musti yola maneng iyaro. Ya, dega tawarang. Kenapa? Nasaba apa yang kita miliki hari ini, Bapak Ibu sekalian, napinrengemi bawang Puang Allah Ta'ala. Apa yang kita miliki hari ini, tennia appunna-punnangetta ipinrengemmeki. Ye kuloni nala Puang Allah Ta'ala appunna-punnanna, eh Puang, alani anutta metto. Termasuk alena almarhum. Ya. Nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Kita mau apa? Ya. Betapapun kita mencintai beliau, eh Puang kasi, liwe upojinna kasi, eh keluargaku Puang. Wedding ga jaji yolo depa. Kede Puang Allah Ta'ala genne'ni. Genne'ni dalle'na ku lino. Pa iyatu amatengnga tomatoakki cennya, cennya atuangeng, cennya to lasa. Ya. Jaji tu amatengnga cennya makkeda, oh, maconimmu. Oh, malasai, tennia. Pa mega mato lato mate eppona. Kan latona nenena, eppona mate. Berarti cennya tuangeng iya amatengengnge. To malasa, engka to malasa mattaung-taung. Kani tipe mahe, mamotoro. Iyaro pangonrana mate. Iyaro to titungke kasi mate. Iya. Jaji cennya talasa puru tauwe. Tapi aganna pale, genne'ni dalle'na akkilino. Pa iyatu Puang Allah Ta'ala, pa genne' dalle'ta ku lino, pa genne'-genne'. Siaga dalle' jokkata, siaga dalle' anreta, siaga dalle' enutta, napagenne'-genne' Puang Allah Ta'ala. Ku genne'ni ro, cappuni ro. Innalillah. Namu maga bateta, lessitta jokka kera silalona ka kulompu teppa kasi ku Bone malaleng apa mi. Lessi pato jokka. Tapi engka to mato nasewa wettu. Namu yullena makka aja ini siladde toni. Maga genne'ni. Genne'ni. Namu maga lessinna seddi tau manre. Lessi pa manre ro, nukkoro bali bolaku ro. Upati menre kotae, pattama manre coto. Mappakasi lessi, lesseppo lima katupa nanre. Dua mangkok coto. Tapi engka tu matu nasiwettu, jangankan satu katupa, namu sipolo siladde toni pappurai. Begitu pula namanya dalle enung. Engka tu matu nasiwettu namu iyaro sitetti de'tona namelo muttama. Kenapa? Genneni dalleta. Genneni dalleta. Yekku genne manenni ro dalleta pole Puang Allah Ta'ala, maka inilah yang disebut dengan innalillah wa inna ilaihi raji'un. Nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala, napasipassukku dalle'na Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Nah, jadi de'ga laleng. Meto tokki ga iyarega de'to meto ko amatengengnge, musti mateki. Jadi aja na to, de'to na weddikki metau ladde, Pak. Metoki iya de'to metau pada mua, pada-pada. Ya, pada-pada. Kenapa kematian itu nyata? Anu mattentu. Likulli ummatin ajal, kata Allah. Tungke-tungke iyaro sasseddi umma engka maneng ajalenna. Ya. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, kata Allah. Narekko poleni iyaro ajalenna tasseddi tau, tau wedding toni tu ipamundur sikalice, tau wedding toni ipamaju. Jadi iyaro genne-genne naseng Puang Allah Ta'ala denre. De'na wedding munduru, de'na wedding maju. Pas-pas. Jamaah belakang. Oleh karena itu, alani agguru makkada, amatengengnge anu mannessa, de'na wedding imetoreng, pa metoki iyarega nametau, yuola maneng iyaro. Ya, al mautu bab kullun nas dakhiluha, tungke-tungke yasengnge amatengeng naseng Nabitta. Ibarat yasengnge amatengeng ibarat sebuah pintu. Tungke-tungke rupa tauwe musti nola maneng iyaro pintue. Aga ero? Pintu kematian. Ya. Oleh karena itu, iyaro maladde ipikkirikeng, iyaro maladde isarai makkada, aga napale persiapakku iya. Ketika nanti malaikat datang kepada kita, kira-kira sudah siap tidak kita menghadap kepada Allah? Engka dega kira-kira wedding ipangolo Puang Allah Ta'ala, pertanggungjawabkan iya-iyanna iya engka nawarekki Puang Allah Ta'ala makkukkuewe. Nah, itu. Makanya itu di dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs," kata Allah. Sininna atakku mateppe'e, taqullah, pada itoko ri Puang Allah Ta'ala. Wal tanzur nafs, pada paressa gare alemu, ma qaddamat li ghad, aga mupassadiangi alemu mangolokko iya, engkanaga. Jadi naparengngerangki Puang Allah Ta'ala tomatoakki, paressa gare alemu naseng Puang Allah Ta'ala, paressa-paressa alemu. Engkanaga wedding mupati mangolo mai, kanaga. Wal tanzur nafs, periksalah diri sendiri. Tidak usah sibuk periksa orang lain, pa engka to itu idi ero biasa. Di sesena idi rupa tauwe. Sibuk mi nilai tauwe. Sibuk menilai orang lain. Ya. Sibuk melihat kekurangan orang lain. Nekia de nita alena iya magana. De nanilai alena makkeda iya panilaikku, iya nilaikku ku Puang Allah Ta'ala maga moa. Pa kenapa? Yeku asseri monrinna matu akiki buru'e, de nakkeda malaika Mungkar Nakir, "Eh fulang, niga fuanna bali bolamu?" De nakkutana bali bolata, tapi aga natanaiki, "Man rabbuka, niga fuammu?" Idi mato ditanai. Ya. Makanya agguru-guruni paressai aleta. Ya. Agguru-guruni. Termasuk iyaro dena marigaga ko to pura cemme-cemme ele-kele'e, to maddeppe yolona cermingnge, cammingnge, na to tudang-tudang ipacce KTP-ta, Bapak Ibu sekalian. Pacce KTP-ta, tatangnga-tangngai, tabila-bilangi makkeda, "Woi, 50 ni tasera." Tita tappata. Wih, mega na kurang. Ko engka mettona enneng atau tujuh, mega na kurang iyaro enneng atau tujuh kurang dari dalam diri kita. Aja memang nanti makkeda, "Depa, depa." Ya. Narampe Nabitta makkeda, "Iyaro umuru'na iya ummakku, iya masanna, masaharo, iya mega, baina sittin ila sab'in, antara 60 70." Iya, kui tangnga-tangngani KTP-ta 59, bah. Cedde meni tahe. Aro. Tapi kan selalu kita berdoa kepada Allah. Bagaimana engka kasi patamba-tambana, nawedding toki mebbu deceng. Kira-kira almarhum siaga umuru'na di? Siaga umuru'na kira-kira almarhum? 65. Iya. Aro. Makanya Nabitta, iyaro umuru'na ummakku iya megae 60 sampai 70. Di atas 70 itu kata Nabi engka matu tapi makurang. Tapi bukan berarti di bawah 60 makkeda de topa de. Makanya Nabitta iya masaharoe. Tapi kita itu narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya makuna ka denre makkeda tangnga-tangnga KTP-ta, wah, 50 ni tasera. Niga na misseng nalaka haddese. Mate sitaung mani pale. Tatangngani kekurangatta, aga kurang ri watakkaleta. Bai. Pakkitakku we sedia. Iyaro pakkitatta taparessani. Dulu biasa mopa ku jarak-jarak setengah kilo, biasa mopa makkeda, "Aji Anti tarang si Hasna." Biasa mopa ditiro-tiro, tapi makkukkue timapakku ni bawang. Niga iyaro? Berarti mega ni kurang ni ye pakkita. Parengkalingatta ku mabbicara-bicara, tapi biasa mopaki ticoddo-coddo kada po, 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 po. Makkukkue na de timmangnga. De. Aro. Beri kurang ni. Bapak e, Puang Haji. Itu biasa ko subuh ti matteddu. Matteddu mopa ka. Iku dena natteddu ero tangasso panoto taccina nappa matinro pemeng, aja memeng makkeda idepa. Aro. Gemme'ta biasa ifitte-fitte maputih, makkukke tabbale ifitte-fitte malotongngi. Bahkan iyaro letting-lettitta riolo wettutta SD, 10 ki eppa siletti sikelas. Mateni 12. Bari dua mani bawang. Jadi mappitte ni male maka makkeda niga na wala yolo ku. Jadi sippa doni bawang. Makkedana ma Puang Allah Taala. Ala iyaro lettinna iyaro, aduh, ini mani bawang sippa dua niga lo nala. Jadi aja ti makkeda depa, depa. Nah. Periksalah diri kita, terutama juga yang harus diperiksa adalah dettoga namega sangkutatta ri padatta rupa tau. Ini yang penting. Payasengnge to makessing, to madeceng, yaitu dua, fa. Aga iyaro makessing pa hubunganna sibawa Puang Allah Taala, makessing to hubunganna padanna rupa tau. Dena wedding tu makkeda tau iyae. De urusuko ya bali bolaku, yang penting jokka masiji. Ya, dega ibati-bati tauwe, urusatta bawang sibawa Puang Allah Taala iurusu. Engka bali bolata terri kella-kella kasi de lombana de garo dinanre kabotoki diti makkabbi-kabbiang, tapi dega urusatta koro, nasa de urusuko, yang penting kalau masiji. Makanya Nabitta, iko mutu muasengngi alemu to makessing. Tapi ri sesena Puang Allah Taala dega kessing. Ketu siddi riwayat narampe Nabitta to. Ke biasa iyaro wettunna Nabitta, ke sewa wettu pura massempajang, nagiling lo monri. Engka siddi makkunrai nita koro makessing ladde sempajanna. Makanya Nabitta, niga iyaro? Nasa iyanu, nasa hiya fil jannah, to lise suruga ro makkunrai. Makkeda saba, ya Rasul, ye ku sempajang. Bah, makessing tonga tero, tapi engkami naseng makalallaing, naseng magai, degaga bali bolana mewada. Degaga bali bolana mewada. Makkeda Nabitta, wih, hiya finnar. Wih, to lise neraka ro makkunrai. Magai na degaga bali bolana mewada, majami tu na degaga mewada. Pokoknya cara to mabbali bola na degaga, ada ke pamanu na bali bolana. De. Iye lalo iye nagenrungi, nabukkeki. Manila lalo iye napolo pannina. Gaga tetegi monro, sisala tuttu bali bolana. Passempajang ro. Ya. Sebaliknya juga, makkeda aja bana wassempajang, Pak. Detto gato panrasa-rasa, detto ga wala hakna. Detto iye to manrasa tokki matu, Pak. Nakalinoloki Puang Allah Taala itu kutu massempajang. Jadi mustifa dikuasai ya dua, mustifa dipunnai yaitu hubungan dengan manusia, hubungan dengan Allah. Terutama naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama dihisab nanti di akhirat kelak, iye itangngai tasseddi tau aganna naseng Nabitta, as-shalah, sempajatta. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Aja na cannunnu maneng. Detto to masih lebih tasongkokku. Makanya tanre tasongkok. Ya. Pada purani tu massempajang. Magi na 7 mi mette. Tegi ro 49. Pada purani to? Alhamdulillah. Ya. Jadi ero matu na pertama-tama naparessa Puang Allah Ta'ala sempajatta yolo. Makkeda malaika, "Ya Allah, ke kasi atatta Puang ega, nasidekkana, nasecinappi." Monri pi tu paressa yolo itu cinampe. "Ya Allah, puasana, wah, penno, nasecinappi malaika itu cinappi." "Ya Allah, mega pahala hajjinna malewa menre Mekkah, ya pada umrahna sibarakatai." Nami ku siruntu tawede ku Juppandang, ku Makassar, lo menre umrah, tappa siruntu ku telo lo kalau umrah, paccoi ka. Mana kato de gai gana pa duit. Sabana ita yakkiringeng. Ya Allah, upaddeppuri sa depa di sana. Aganna pale yolo Puang paressa sa. Paressa mo yolo sempajanna ko tu. Kamoga. Ya, ya ku de memang ke sempajatai kali nolo. Nolo tawata. Ya, nolo tawata. Jadi itu ukuran pertama. Makanya salat itu, itulah yang diperiksa setiap hamba. Onro pentingna yasengnge sempajang tomatoakki naibarakkangngi agamata. Engka riwayat rampe makkada, "Inna salata fid din kamaudi irrasi minal jasad." Onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada lebba tu onronna ulue ri lalenna watakkale. Coba. Oh, bapakna. Oh, bapakna. Nah, candu dulu aja bapakna. Ya. Penting ga iyaro ulue? Penting. Oh, ibu na. Penting ga iyaro ulunna bapak e? Ya. Jangan. Iya, mate ki. Ya. Makkeda iyaro agamata ro, riwayat makkeda, onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada lebba tu onronna ulunna watakkale. Yekko engka to de gajarinna, biasa maki mita. Messuki ko matu e. Tappa engka to iruntu kui ri lalengnge, tetto, de gajarinna. Biasa moki tittangngai ki. Teki lalong di ese. Loka messu poro pasane se accueni. Loka lo messu moto ya accueni. Runtuki to de gaga ajena, biasa matoki leppa mewana. Tapi coba gare, matu messuki mamoto cilale, tappa engka to koro wiring lalengnge di gurunna. Loki maddeppe mewana makkeda. Teki lalong di. Gaga na. Namo motoro'na sale to. Na, nabali motoro'na, alena lari nasale motoro'na. Lari sumanga naseng ogi, lettu mani ko itikkeng karamaga naseng. Dega ni seppau. Penungi, penungi, penungi naseng. Aga pakessing naseng. Setang. Makkeda metto mani setang. Jadi ku dega ulu aga senna. Setang. Na makkeda denre ya riwayat makkeda. Yero onronna sempajang agamae pada onronna ulunna watakkale, bettuanna na de massempajang. Pappada kowe tu de gulummu. Ya ku de gulummu aga senna. Setang. Setang engka ga tama suruga? Ini pertanyaannya. Kaga tama ke suruga setang? Iya, bettuanna, na de memang to massempajang nakarinolo ki Puang Allah Ta'ala. Ustaz, magi di pale iya kasi sempajakku tassiseng mi siminggu. Aga no se juma bawang. Alhamdulillah, engka matu. Itu kongka, farakeni itu. Tapi nasa tettanami nasa kampong Ustaz. Tosi ku juma, de gaga kala kak ke, Pak. Ko iya tu ku juma Ustaz, nappi Kammisi siap-siap memang dah. Pokokna nappi Kammisi raweng lengkap nak. Pokokna nasa, pura memang ni massongko. Mapajanna sona juma luppe ku masiji. De gaga metta kak koro tapi juma bawang. Farakeni, alhamdulillah. Kada tu. Ustaz, magi tosi pale kasi ya sempajakku, kasi sem, kedua mi sitaung. Agar nasa Idul Fitri mi Idul Adha. Iya tosi koro sempajangnge, mangaku maneng te ko iya ustaz kare. Maneng kare sai. Nampi tette 12 nasa tengnga benni fatini sujudakku. Kani sujudakku ko masigi makonra koro, tapi subuh matu dega taunna. Ya. Matinulu sujudangnge jokka ke masigi. Parakeng itu ko engka. Ya. Katona makkeda ustaz ya magani pale kasia. Nampaka sedding macinna massempajang na macoa ladde na de nulle makkapala. Aga je nubaca na namu nampa lo massempajang. Na dega apalana. Namu apala-apalana baca sempajang de to ga. Jadi, alhamdulillah engkana niatta. Engkana tu nukkuru Puang Allah Taala, wero kasi massempajang takko. Ya. Pa iyatu sempajangnge to matoakki, sebenarna detto wettu namaga manapa. Ero rokonna sempajangnge kan detto namega lima mi sebenarna tu. Iyatu baca le anunna tu mega tu anu ai sunna'na mi nabitte tu. Iyaro rokong mattentu lima mi. Aga yang pertama takbiratul ihram. Asala maccani makka jaritta. Allahu Akbar. Kamu apa kan disseng takabbere? Allahu Akbar. Makkeda riwaya, iyaro nabitta iya kunakka jarinna ri tujunna urane. Silempu-lempu doccilinna jarinna. Allah. Tapi kan ini ku takabbereki maddupa-rupang. Engka tu takabbere tapanakka bawang jarinna kana. Allah. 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 Kata apa? Allah. Mega ladde, Wan. Engka to imang pura runtu. Mangingi kita aja, Pak. Allah. Akbar. Woi, imang, magi napa aku rasa upalle-palle pana yolo, yolo Puang Allah Taala. Rapo pi ko Puang Allah Taala, nampu tarik lisu. Kau kato tarekana iya. Tapi aja nanti mappangewangi ero. Yang penting assempajang ni dolo. Degaga jadi kuti mappangewakki. Satu, takbiratul ihram. Yang kedua, Al-Fatihah. Ero, ku de yapala Al-Fatihah. Alhamdulillah. Pakata tu tau. De nafala Al-Fatihah, tapi alhamdulillah semua. Nasa ustaz, okira ka, anu, Al-Fatihah pabbura gare. Senna yo kireng ini sen, alhamdulillah tati. Ih, aga memang pale. De apa, de apa lah ustaz, tapi macam ka mengaji. Boleh melihat Al-Quran. Jadi ku to massempajang tu bisa membawa Al-Quran, taruh ke yolota. Bahkan, ya ku de apa lah de tissa mengaji, pakai headset. Putarani HP ta. Al-Fatihah. Ustaz, dega HP-ku, HP teddi-teddi. Iyatu tiku moni makkeda, HP sempo, HP sempo. Ketu tiku moni odinna tu HP tu. HP sempo. Engka keppota. Ku keppota anak TK. Napala tu Al-Fatihah tu. Iyana tu igaji. Nah. Atau matu ko massempajang pakkoi baca aga naseng bacata, na tiap parasa alhamdulillah itu. Matu pun ko ngali ko bola. Nah, iyana surani anak eppota. Ya. Fatihah. Yang ketiga adalah syahadat. Syahadat. Empat salawat, lima bere selleng, iya bawang. Modal, modal loppo na iya. Genne ni sempajangnge. Allahu Akbar. Ustaz, de wapalai doa iftitah. Allahu Akbar kabira, walhamdulillah. Tidak ada masalah. Jana. Jadi, langsung bawani baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, maga sih? Degaga pappamuppuku. Kul huwallahu. De wapalai Ustaz. Inna tena liwerekke'na. Kul a'udzu birabbin nas. Wallufe-lufeni ustaz. Aga pale? Degaga. Ye ku degaga pappamuppu, roko bawanni. Waladdallin, amin, Allahu Akbar, langsung ruku, boleh. Makanya itu seorang imam, yekku imakki na engka iyaro de yallupai sambungenna pappamupputa, biasa tu yallupai sambungenna. Dua laleng wedding yola, nomoro siddi, selle bawanni ayat laingnge iya palae. Satu. Yang kedua, yekku yallupaini sambungenna, langsung bawani roko. Pak, terkadang kan engka imang iyaro, ceto yaseng marekke bacana. Nallupai sambungenna, lesu si pammula memengngi. Pak, ti makkeda tellu natinna de tennuruntu'na. De tennuruntu'na tu iya. Tapi pole si korona nallupai si, Pak. Iya tu akorangnge na biasa memang ku tabbulu takkalupa kina de je runtu. Ya, karena tu ceddi carita tu, ceddi kepala rumah tangga. Oro bersemangatna lo massempajang, Pak. Domani anakna lo massempajang. Nampi ko akura wirittatta de gora memani. Makna, elona massempajang. Iya metu imang. Wah, ettari benena. Wih, bapakna. Pammasiaga kenna ko dua mani anakmu massempajang. Tari meto rennu pa benena. Sisenna mangaribi. Alena imang, katoni anakna dua lice, kelas siddi, siba kelas tellu SD, siba benena. Wa imanni. Allahu Akbar. Nampi takabbere. Cannunu benena, we, bapakna kessi papale suaramu. Ettako mukala-kala. Makessi atu suarana, Pak, Pak gitar. Pak elektong. Macca makkelo. Jadi makessi suarana. Makana kungka kilona masiji maggitar-gitar aja teppa tasuro mende. Nana aga itu maggitar. Coba ke massempajang nasi tayo aja aja. Tapalecewi, Pak, magelli suara, magello kessi suarana. Engka to matu na sewettu calowo dipalece mugetta tama siji pabangi, Pak, makessi suarana. Tuttu ero to la to timbang. Ketu masiji mappakkuro. Seandainya makessi-kessi ma suarana, Pak. Lato-lato toni makessi buku leda itu turombang. Nakubangi na. Kani pattengnga lalengnge to masiji na bali alena leso na saya Cina ku to lettu. Hukuki cara, wih, lato-lato tu turombang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Moresi. Aiga, aku mappakkuro pabbange. Engkani ku tengnga lalengnge lo lettu masiji, bali pe manunna sa to lesu yolo minum kopi. Na lota ita. Lota. Ya. Silarangi banna. Ya. Ya, jamaah dimuliakan oleh Allah. Ya, ko makkoro pabbange ai. Labeki. Kalalu ya ku kampongku biasa kasi tomatoa tomopi ero pauruntu biasa wettukku lesu di Soppeng. Kamopi makkeda natiku, iyana biasa timbang ko masiji wettukku anak-anak SD. Assalebbangi ku subui mangngommo maneng asu. Iya tommi ko leda bakasi. Elle, pare-are to ya Rasul. Allahu Akbar. Makkeda sudah, au. Liu ette Rasul pare-are ladde. Makana penting, de naweddikki makkeda, iya tu ko engka bang, de, magai, iya tu pabbangnge tu memotivasi juga orang untuk pergi ke masjid. Kakoro sahabat pole compongnge, lampu AC. Biasa lo boleh ka, te pole sepole ka nasa massempajang loro ku Nurut Tijarah Sentral. Maka puh, bela betul saya. Upoji makkalinga bana sero pak anu, pak ban. Bayangkan nasompa pole compongnge to, koro lampu AC, jokka massempajang loro, loba mangkalinga baye. Ustaz Sahril namanya. Iyaro makessing metto kumbang. Bayangkan, ini pengaruhnya asam ini. Apalagi kui bang, makessing toni bang, wah. Iya. Ini penting Bapak Ibu sekalian. Nah, jadi maka denre yare, wah, nalani tadi nagan rai. Nalani Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pada tari benena kalau bapakna kessing tonga pada suara. Anakna lagi iyaro dua lice si bici nasa, "Kessing pa suarana bapak." Anak-anak. Sisenna waladdallin, amin. Nala di papa buppuna, nala kuliah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Nallupaiwi. Nallupai sambungenna, terpaksa naliwengi pemeng. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Pada tadi benena sawi bapakna sadar tongenno tu. De mulo palettu i kuliah. Lo mopo naseng nikmati, lo mopo naseng mewa siraga-raga. Lesu si pemeng, wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud, wala ana a'bud. Tari benena sawi pammase aga nakkenno ko bapakna. Iya mani nasadar benena wekka pitu mani ti mappali, mappali de narsese. Puse kapang. Nah, gangkanna alena nappattuju. Wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud. Karena tidak ada orang lain selain anakna sipaddua, terpaksa ni alena mappattuju. Lakum. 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 Nangkalinga ni se. Oh. Lakum dinukum waladdallin. Salah si. Salah si. Makkedani anak monri, amin. Ai, pade mabela ni. Makkedani laleng atinna sempajang aga na jepe ko. Depa nengka torroku, kedori makkami nanae. Makanya, ye ku yallupeni ero aja na jetti mega anu tappa roko bawani, de ada masalah. Aja na tima massappa, massappa. Tappa roko bawani, Pak, tidak ada ji masalah. Allahu Akbar, roko bawani. Ustaz, dewa apalai baca-bacana roko? Boleh. Jadi kutu roko tu, de na magaga dibaca. Mekko bawani. Tapi makkedai anritata, ye ku roko ki, iyaro irita ye, iyaro anu lo itempati suju. Nah, iyaro melo isujuki di ita. Etosi di roko sengindo ajena tewe di becci. Buah iluppo indo ajena ko te. Giri lo kira sengi uce-uce ke bonyo. Bonyo tu papa galuki, iko pagawe ko. Indo aja ti becci. Weh, de mo silampe indo anu ero. Ya. Jadi boleh ke tidak dibaca? Boleh. Kalau begitu, Ustaz, de tau ga ubaca ku roko ka. Aja bawang na uroko. Iya, justru itu salah. Pada muroko. Ya ku de baca de marigaga. Toh? Menye bawang ni. Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar, Ustaz. Dewa apalai baca-baca ada sujud. Jana ko bawang ni. Yang penting jangan bobo. Nama tosi ki sujud ke de baca tanpa matinro tosi ki. Ketu biasa ko Ramalangi ibu-ibu to, Ibu. Biasa ladde tu 10 terakhir Ramadan, ko mattarawih la. Nasale kappala. Moto mana tapi kamopi moppa ko rumah matinro. Fuku bicara tanna matinro naji nai abbeppanga denre lena mappamula te aser kayo lono ponge. Lettu rawe sanna mattari manu de mattarawe matinro mani. Makana aja na jadi mabbeppa ibu-ibu ko ramalangi. Allini bako tokoe. De. Na de to garnu-rennunna turane ko ti mabbeppa ki mage. Oh mana? Eh, beppamu, kamanya tekku hena se. Beppamu ko tappakana kuro sipanne. Kamana beppa sala-salai koro. Kani kimpe. Kani poloi, kani mamatai, mangui. Kamana ni koro? Nasa kai bapakna. Aga je mana diga makasi-kasi ko terus. Anna jai. Aga je bomma diga makasi-kasi ko. Pokokna, iku makani pokokna aja na mega bicara. Tappa ampeni ba makkeda ya, emma'na upoji memang jatuh ke mangu-mangu, Pak mawangi. Aga na pada libele pau. Oh mana? Deto gati panre beppa mangu lakena koe. Makanya iyaro te to itaronge ro makessing to deng issa makaniga tu mai. Itaro ku ya lamarine monro koro. Iga je lo mana da sakita aja wi. De na marigaga ta, tapi ale to kasi lakke to tu makessing-kessingnge. Jamaah belakang oleh Allah. Allahu Akbar, Ustaz. De wafalai baca-baca nattudangnge. Eh, aja'na. Tete sempajangnge. Luar biasa tu, rippe'na tu. Yang penting loni diolo. Magani pale ku mattayyaka, Ustaz. De to wafalai attahiyatu mubarakatuh, aja'na. Jadi, ya fala maga syahadae. Ba? Wafalamu, Ustaz, wettukku biasa-biasa bialo kawing, siuleng nappa wafala. Ai, kasi. Madodong memeng sai. Ya fala maga sadai, ba. Salawa, ba. Ah, iyanaro doi modala'ta. Sahada siba salawa, modala'ta ni iye. Jadi, ku to mattahiyani, langsung bawani di majjello. Asyhadu alla ilaha illallah. La kurang apala. Iyanaro yo idi aja. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iya ku makkacoeki, tajengi mange yolo, nappa ki mabbere selleng. Iya ku cinaleta mi, asal purani massalawa, abbere sellenni. Assalamualaikum warahmatullah. Ustaz, makasih. Dewa lo balik kiri. Engka, engka bombekku. Kasi bombe to koro. Ya, Pak, makalalle to, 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 kasi bombe to massempajang, tappa sidappeki ni sengale. Tappa mabbere selleki, tappa mattengngangi, tappa siduppa mata. Assalamualaikum warahmatullah. Assalam. Tappa sitangngangi, buah. Mana kesempatan melo luppe. Oh, Ibu. Dari si bombe-bombe sini, di. Iya, aja tu si bombe. Iya. Aja to ti bombe lakketta. Mana kaje to ti bombe lakketta. Cedde-cedde na bombe mani. Oh iya, aja lalu kasi. Ndak ada jadi. Mana ke mette. Aja ti mabbombe. Pakkato tu tau biasa. Lebih makessingngi ada-adanna mabbicara ku lakkenna tauwe daripada ku lakkenna. Ya ku lakkenna tauwe, weh, kasi perita makkada-ada. Tamaki Puang, bola Puang, tamaki. Kami tu anunna, tamaki, tudaki Puang. Aga, kopi Puang atau anu. Kasi Puang ta. Kasi pelayananna ku lakkenna tauwe, tapi ku lakkenna mana kopi. Tu kopi mana? De gaus, bon, bon, bon. Tapi de to gaku lopo makro di. De gaga, insyaallah. Hadirin sidang jamaah. Iya, iya kasi, iya kasi. De messe mana babuana mita lakke taro. Harga dikasih tappana, liwe dodonna maneng. Aduh. Pole galungnge, liwe tekkona maga. De mesesse babuata mita ro. Macakke ni maga dikasih de naunoi. Aga nengngerang idi. Pak losiki melli bedda andalang. Jadi, iya siro nasapparaki pangelli bedda. Pak lotoki kasi mita cantik. Makessi-kessi ku jokka bottingnge. To? Tapi aja tosi ba ku botting macantik-cantik ku lettu bola de. Jadi semuru sualena. Nappettama kamara make lakkena, innalillah. Huku je care ro wajaju de siminggu de timu pake tuttu tu. Ya tuttu ro dasterna napake kani siminggu wiro kapepa iko. Lolo koe, kafe toni koe. Itu napake mannasu, napake massering, napake massessa. Itu turu napake. Jadi, napettama matu ku bolae kamarae. Makkedani lakena, "Innalillah." Wah, manengka mopa tu. Makanya biasa kan makkeda, "We, de je namarigaga tu itu. Kuloki pakessingi ro urane supaya de nacicceke taita. Ku macca makkunraiai." Magai? Itu urane ni biasa napoji malolo-lolo. Napoji ku anak kebidanan. Mapute ro na maga napoji. Angukkuruki. Pokokna pula maritta lengka. Wajaju kebidanan. Wajaju semma. Jadi, tapi ku bawa bola dipake ku kamarae, aja mupake no, tobako tobako kono, ku malasa tu daki ya. Kasi taro ma baju semma. Padahal untuk lakketta supaya, Pak, namma si mita mato na semma corona cakita kita. Tapi ko idi mabbaju semma na ko kamarae, kadai. Dena lagi agi coba-coba ya ro. Pigita kada, oh, napoji mo bapakna mita anu. Pokokna angukkuru siki. Ku napoji mita suster. Ukkuru siki baju suster. Ya ku makkeda napoji lo manontong. Anu. Elektona aga sanna ro? La malucca. Po angukkuru siki roro mappake baru. Jangan belakang ada Allah. Tapi marejji di, marejji. Marejji olero. Jangan belakang. Intinya adalah, ya ku marejji pala yero, engka ciddi laleng. Aga yero? Ya, jamin yero wenni Jumana. Ya ku pura si wenni Juma, wenni Sattu pasi. Ya ku rijamani yero ba, dena tu cekitita. Pak ya tu rane ya meru kasi kebutuhanna ro. Ya ku lengkap mi ro ba, insyaallah. Nah. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi ero sempajangnge ero bawang. Lima. Ye ku gennani ero lima jamani. Ya, tercuma aku mabbicara kaidah usulki, makurang-kurang mi tu iruntu. Mage mega sunna'na Nabitta isalai. Tapi taro toni ha. Yang penting naangke'ni diolo Puang Allah Ta'ala. Kupero matu magguruki itamba sacedde-cedde. Aja ditajeng aleta makkeda mapala maneng pista na massempajang, ih, dena to massempajang. Katu tu biasa to makkeda ustaz. Depa ya lo massempajang mage na sai tu lo mopa we minum. Tu lo mopa boto. Salaki, kenapa? Tu salah pahakki. Boto matokki, enu matokki, assempajang tokki. Letto ya tu. To? Ya ku pura si tongka bolo tolota, pole sempajang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, to cemme si tajokka masiji, letto ya tu. Ya, ada gunana pale buka, apa namanya, malaikat raki sibati. Ya, baru gunana, ya ku mebbuki deceng raki yang catat. Ilaria botolota, makkeda ati raki, tau aku ya ihe. Kasi to botolo na narenreng. Ya si moki. Aro? Iyanatu naseng Nabitta, pasenna makkeda paccinrolai iyatu jae dosae, paccinrolai nasaba deceng. Magai? Makkeda Nabitta, ka iyangke maneng matu itimbang iyatu. Timbang. Tapi tikko engka mokki makawe ku decengnge nasengnge panrita tanre gurutta. Tikka mai iyaro nawalu-paluki iyaro deceng, ticcuru matoki ku masiji e. Engka matu matu nasewwettu nakennaki pammase. Pamakaweki matoki ku decengnge. Yang tadinya wekka limaki mappabbitte lalenna sesso siwenni. Wi mammulani wekka dua manimbo. Naro? Engkana tu matu wekka ciceng menni. Engkana matu makkeda mammulani masiri-siri makkeda. Makalale seddi tikko ko ka mallo mabboto na. Tijokka tokka masiji. Namulani na nenreka siri. Pada akhirnya engkani napattuju Puang Allah Ta'ala. Jadi jangan menunggu makkeda madeceng, Pak, napa massempajang. Letto iyatu. Iyatu tiello doangi mudah-mudahan kasi engka matu naseng wettu nabettuki teppe naisale maneng iyatu anu weddingnge makkasola ri sisitta. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang terakhir. Pak, kana wita ki mattanga. Makkeda uppanna ga eksekusi riolo. De Cina riolo ta cedde mani. Ya. Yang terakhir adalah alena almarhum, engka ni mangolo ki Puang Allah Taala, Bapak Ibu sekalian. Aga tugasta idi? Tugas orang yang masih hidup, keluarga, anak, dan sebagainya. Nomor siddi, assidekkangiwi. Laula akhartani ila ajalin qarib. Laula, e Puang, namenneng kasi weddikki lesu ku lino. Manengka? Loko bako lino. Engka dare'ku Puang 5 hetto loka balu'i. Iko gatosi melo lisu se, kagalukku. 7 hetto setengah Puang lo toka lisu balu'i. Iko gatosi nase bola kosku paku kotae, 17 kamara'na lo toka lisu balu'i. Iko nase engka nyarakku Puang tellu, lolo sapi dua, loka lisu balu'i. Naseng iko gatosi nase engka manu mangarakku Puang. Magi le loka balu Puang. Magi mulo balu manengngi? Fassaddaqa, loki massidekkangi Puang. Kira-kira seandainya ipalalo lesu to mate, degaga to mammana ko tomatoanna. Degaga lo mana, dega mana, degaga, Pak. Pasti lo manengngi balu tomatoatta iyaro waramparanna kere. Enak, bolaku tu ye monro. Kabadimu ko tu, mulai melli. Makkeda, "Ide gadi ku naseng. Kedi muala, jokka ko massima bola. Ya loka balu bolaku. Aro galukku ero nak mujamae. Engka madimu ku tu mulai melli naseng. Degaga, Pak. Oke, ala ko anu ya loka balu." Magai nasaba ipitammani ki Puang Allah Taala appalanna sidekka. Ipitamaneng, buai 24 jam, lari tuttu appalanna, sedekah jariah namanya. Selama masjid itu ada, napake te mebbu deceng, tiluttu appalanna. Ya. Jadi sedekah. Beda dengan sholat, beda dengan puasa, beda dengan haji. Ku mate ni terputus pahalanya. Beda apa ada sidekka. Mate ni pasidekka, bahkan engka mopa ti makkiringi, natarima tuttu. Iya ku sempajang mate ni, dena ga pahalana sempajatta, terputus. Haji badal, passulle ye hajingi tomatoatta umpamana, natarima, tapi iyaro bawang wettue natarima, selesai. Dena lari matteru. Dena faja sidekkae, ya sidekkangi tomatoatta. Ya ku masiji'e, sikolae, tempat tahfiz, atau di mana, ya sumbangi tanata ku pemerintah, ke Pak Desa, ke Pak Sekdes, taji, Puang Gaji, loki sedding mello mo anu tanata 2 jakka lo pelebaran jalan supaya wedding to kasi tama due. De napasogiki, de to napakasiasiki yabberangi tu. Tapi aga pahalana? Ye ku yabberangi nantaji laleng, berapapun yang lewat di situ, runtuki appalang. Olokolo lalo, runtu tokki. Tau lalo mammotoro, massapeda, to sirengi, pokokna kamana lolo. Asal lalo kuro, kato tawata, 24 jam lari tuttu. Aro. Itulah magi nalo lesu to mate massidekka. Yang kedua terakhir adalah doa. Elo doangi, sebaik apapun almarhum, elo doaki. Makkeda aja ne elo doangi Ustaz, Pak, to makessing mua, de. Napagguruki Nabitta, Rasulullah itu adalah orang yang dekat dengan Allah. Mannessani to lise suruga. Tapi idi umma'na napagguruki, selaluki mappassalawa, massalawa, mappassalama. Magani passalama Nabitta na to salama'na. Loi napagguruki makkeda, "Eh, ummakku, sebaik apapun orang itu, ello doangi ha." Iya. Minimal iteppu-teppu madeceng yasenna. Oi, kessinna mana almarhum wettunna tu. Woi, siruntuki macawa-cawana maganna. Loki bolana. Depa namakessing tudangnge messuni sanggara pelle siba tengnge. Ikessi permanu. Rampe-rampe madecetta ro. Itu adalah doa. Jadi, cennya tu ba Rabbana atina, Allahumma ghafir lahu, Allahumma ghafirli, itu doa. Tapi namui rampe-rampe madecengi tauwe, itu juga doa. Iyanatu naccakki tomatoakka ko loki massiara kuburu, timanenna ako massiara kuburu tauwe. Pemana timanenna. Ba engka tau ko jokka massiara kuburu, dena jokka melo doangi tauwe, jokka miccalle. Jokka mappacallang, ayaseng. Niga iyatu naso, iyanu seng. Iyana biasa to panga-panga ladde wettunna to iya. Yappacallangi itu nasaba ada-adatta iyatu perlu doang. Doa. Nasa iyana biasa to napanrasa mana teko kampong. Liu pangana iya biasa iya. Ai, yappacallangi itu. Iyatu maka to, "Shh, itu mana nak?" Maka itu doa untuknya. Ya, makanya makanya agamata, seandainya engka tau 1000 jana ciddi decenna, iyanatu decenna tinggarang. Makanya niga iye, iyana biasa to wettunna tuo, wettunna ramalang. Awal Ramadan, subuh yallupai moto manu. Woi, kacannu mata pekka mana pattekka. Sibaki loppo anre. Kani nasu manu'na, kani palekkona kanna. Meskipun kita tahu, maka na manu'ta we name ya, Pak, we ke itu perlu tellu nala manu'ta. Nu manu'ta mata na panre ya kiro mesaro. Tapi dedo dirampe ro. Iya harus rampe makkeda, kassinna to iye. Seandainya dega biasa pattekka anana de to manre subuh, itu kassinna. Kenapa? Itu doa untuknya. Bapak sekalian. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah. Ya, aku dari kapang. Intinya adalah marilah kita mendoakan almarhum dan bersama dengan keluarga, mudah-mudahan senantiasa disabarkan oleh Allah, nato pada engka runtu appalang maraja. Marilah kita tutup dengan mengikhlaskan suratul Fatihah kita kepada alena almarhum Sigi Jasa Abdullah bin Muhammad. Ila hadratil Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila hazin niyah, hazan niyah, khususan ila arwah almarhum Bapak Abdullah bin Muhammad. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah kira-kira yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan dapat barakah Puang Allah Ta'ala. Namun sebelum saya tutup, engkaro YouTube anna Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone. Niga kare ibu-ibu atau bapak-bapak atau matoa mana engka pena paccue, engka mato datata. Ku dega data de terjadi. Ku engka datata, minta tolong kita buka YouTube, baru kita ketik LDNU Bone. Ya, LDNU spasi Bone. Karena tu menre matu gambara kuro bacana LDNU, kita subscribe. Menre manenni tu matu nutta. Kita akan lihat nanti termasuk video dalam kesempatan ini, tamanu tu tappata. Oh, kamoka biasa wettunna mate almarhum, kamoka biasa iya. Pakai ke kuro tu gambara tama. Saya kira mudah-mudahan ada berkahnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.